Comme la magie, la poésie est noire ou blanche selon qu'elle sert le sous-humain ou le surhumain. Ce sont les mêmes dispositions innées qui ordonnent la machinerie du poète blanc et du poète noir. Certains les appellent un don mystérieux, un sceau des puissances supérieures, d'autres une infirmité ou une malédiction. N'importe. Ou plutôt si, il importerait fort, mais nous ne sommes pas encore devenus aptes à comprendre l'origine de nos structures essentielles. Qui les comprendrait et s'en délivrerait? Le poète blanc cherche à comprendre sa nature de poète, à s'en libérer et à la faire servir. Le poète noir s'en sert et s'y a servi. Mais qu'est-ce que ce don commun à tout poète? C'est une liaison particulière entre les diverses vies qui composent notre vie, telles que chaque manifestation d'une de ces vies n'en est plus seulement le signe exclusif, mais peut devenir, par une résonance intérieure, le signe de l'émotion qui est, à un moment donné, la couleur, ou le son, ou le goût de soi-même. Cette émotion centrale, profondément cachée en nous, ne vibre et ne brille qu'à de rares instants. Ces instants seront, pour le poète, ces moments poétiques, et toutes ses pensées, ses sensations, ses gestes et paroles, en un tel moment, seront les signes de l'émotion centrale. Et lorsque l'unité de leur signification se réalisera dans une image qui s'affirmera par des mots, c'est alors plus spécialement que nous dirons qu'il est poète. Voilà ce que nous appellerons don poétique, faute d'en savoir plus long. Le poète a une notion plus ou moins confuse de son don. Le poète noir l'exploite pour sa satisfaction personnelle. Il croit qu'il a le mérite de ce don, il croit que, lui, il fait volontairement des poèmes. Ou bien, s'abandonnant au mécanisme des significations résonantes, il se vante d'être possédé par un esprit supérieur qui l'aurait choisi comme son interprète. Dans les deux cas, le don poétique est au service de l'orgueil et de la fallacieuse imagination. Combineur ou inspiré, le poète noir se ment à lui-même et se croit quelqu'un. Orgueil, mensonge, un troisième terme encore le caractérise, paresse. Non qu'il ne s'agite et peine ou qu'il semble du dehors, mais tout ce remuement se fait tout seul, il se garde même bien d'y intervenir lui-même, ce lui-même pauvre et nu, qui ne veut pas être vu ni se voir pauvre et nu, que chacun de nous s'efforce de cacher sous ses masques. C'est le don qui opère en lui, il en jouit comme un voyeur, sans se montrer, il s'en habille, comme le Bernard l'ermite, au ventre mou s'abrite et se pare de la coquille du murex, faite pour produire la pourpre royale et non pour revêtir des avortons honteux. Paresse de se voir, de se laisser voir, peur de n'avoir d'autre richesse que les responsabilités qu'on assume. C'est de cette paresse que je parle, ô mère de tous mes vices. La poésie noire est féconde en prestige, comme le rêve et comme l'opium. Le poète noir goûte tous les plaisirs, se pare de tous les ornements, exerce tous les pouvoirs. En imagination. Le poète blanc préfère au riche mensonge le réel, même pauvre. Son œuvre, c'est une lutte incessante contre l'orgueil, l'imagination et la paresse. Acceptant son don, même s'il en souffre et souffre d'en souffrir, il cherche à le faire servir à des fins supérieures à ses désirs égoïstes, à la cause encore inconnue de ce don. Je ne dirais pas « un tel est un poète blanc, un tel est un poète noir », ce serait d'idées tombées en opinion, en discussion et en erreur. Je ne dirais même pas « un tel a le don poétique, un tel ne l'a pas ». L'ai-je ? Souvent, j'en doute. Parfois, je crois en être sûr. Je n'en suis jamais certain, une fois pour toutes. Chaque fois, la question est nouvelle. Chaque fois que l'aube paraît, le mystère est là, tout entier. Mais si je fus jadis poète, certainement, je fus un poète noir. Et si demain, je dois être un poète, je veux être un poète blanc. De fait, toute poésie humaine est mêlée de blanc et de noir, mais l'une tend vers le blanc, l'autre vers le noir. Celle qui tend vers le noir n'a pas d'effort à faire pour cela. Elle suit la pente naturelle et sous-humaine. On n'a pas à faire d'effort pour se vanter, pour rêver, se mentir et paresser, ni pour calculer et combiner lorsque calcul et combinaison sont au service de la vanité, de l'imagination et de l'inertie. Mais la poésie blanche va à contre-pente. Elle remonte le courant, comme la truite.
pour aller engendrer à la source vive. Elle tient tête, par force et par ruse, aux fantaisies des rapides et des remous. Elle ne se laisse pas distraire par le chatoiement des bulles qui passent, ni emporter par le courant vers les douces vallées limoneuses. Comment mène-t-il cette lutte, le poète qui veut devenir un poète blanc? Je dirais comment j'essaie de la mener, à mes rares meilleurs moments, afin qu'un jour, si je suis un poète, de ma poésie, si grise soit-elle, émane au moins un désir de blancheur. Je distinguerai 3 phases dans l'opération poétique. Celle du germe lumineux, celle du vêtement d'image, et celle de l'expression verbale. Tout poème naît d'un germe, d'abord obscur, qu'il faut rendre lumineux pour qu'il produise des fruits de lumière. Chez le poète noir, le germe reste obscur et produit d'aveugles végétations souterraines. Pour le faire briller, il faut faire silence, car ce germe, c'est la chose à dire elle-même, l'émotion centrale qui, à travers toute ma machine, veut s'exprimer. La machine par elle-même est obscure, mais elle aime à se proclamer lumineuse et parvient à le faire croire. Sitôt mise en branle par la poussée du germe, elle prétend agir pour son propre compte, pour s'exhiber, et pour le plaisir vicieux de chacun de ses leviers et de ses rouages. Silence donc la machine, fonctionne et tais-toi. Silence aux jeux de mots, aux vers mémorisés, aux souvenirs fortuitement assemblés, silence à l'ambition, au désir de briller, car la lumière seule brille par elle-même. Silence à la flatterie de soi, à la pitié de soi, silence au coq qui croit faire lever le soleil. Et le silence écarte les ténèbres, le germe commence à luire, éclairant, non éclairé. Voilà ce qu'il faudrait faire. C'est très difficile, mais chaque petit effort reçoit en récompense une petite lueur de lumière. La chose à dire apparaît alors, au plus intime de soi, comme une certitude éternelle, connue, reconnue et espérée en même temps. Un point lumineux contenant l'immensité du désir d'être. La deuxième phase, c'est l'habillement du germe lumineux, qui révèle mais n'est pas révélé, invisible comme la lumière et silencieux comme le son, son habillement par les images qui le manifesteront. Là encore, il faut, passant en revue les images, rejeter et enchaîner à leur place celles qui ne veulent servir que la facilité, le mensonge et l'orgueil. Il y en a tant de belles qu'on voudrait montrer. Mais, l'ordre fait, il faut laisser le germe lui-même choisir la plante ou l'animal dont il va se vêtir en lui donnant la vie. Et vient, troisièmement, l'expression verbale, où compte non plus seulement le travail intérieur, mais aussi la science et le savoir-faire extérieur. Le germe a sa respiration propre. Son souffle s'empare des mécanismes de l'expression en leur communiquant sa cadence. Donc, que ces mécanismes soient d'abord bien huilés et juste assez détendus, afin qu'ils ne se mettent pas à danser leur danse à eux, à scander des maîtres incongrus. Et en même temps qu'elle plie les sons du langage à son souffle, la chose à dire les astreint aussi à contenir ces images. Cette double opération, comment la fait-elle? C'est cela le mystère. Ce n'est pas par combinaison intellectuelle, il y faudrait trop de temps, ni par instinct, l'instinct n'invente pas. Ce pouvoir s'exerce grâce à la liaison particulière qui existe entre les éléments de la machinerie du poète et qui unit en une seule substance vivante les matières si différentes que sont les émotions, les images, les concepts et les sons. La vie de ce nouvel organisme, c'est le rythme du poète. Le poète noir fait à peu près tout le contraire, bien que l'exacte semblance de ses opérations s'effectue en lui. Sa poésie lui ouvre de nombreux mondes. Certes, mais des mondes sans soleil, éclairés de 100 lunes fantastiques, peuplés de fantômes, ornés de mirages, et parfois pavés de bonnes intentions. La poésie blanche ouvre la porte d'un seul monde, de celui du seul soleil, sans prestige, réel. J'ai dit ce qu'il faudrait faire pour devenir un poète blanc. Il s'en faut peu que j'y parvienne. Même dans la prose, dans la parole et l'écriture ordinaire, comme dans tous les aspects de ma vie quotidienne, tout ce que je produis est gris, pis, souillé, mêlé de lumière et de nuit. Alors, je reprends la lutte, après coup. Je me relis.
Parmi mes phrases, je vois des mots, des expressions, des parasites qui ne servent pas la chose à dire. Une image qui a voulu être étrange. Un calembour qui s'est cru drôle. Une pédanterie d'un certain cuistre qui devrait bien rester assis à son bureau au lieu de venir jouer du flageolet dans mon quatuor à cordes. Et, chose remarquable, du même coup, c'est une faute de goût, de style ou même de syntaxe. La langue elle-même semble agencée pour me déceler les intrus. Peu de fautes sont de technique pure. Presque toutes sont mes fautes. Et je rais, et je corrige, avec la joie qu'on peut avoir à se couper du corps un morceau gangrené.